Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты дарддӕр дӕр йӕ куыст кӕны равдыст ахӕм номимӕ «Адӕмты трагеди», зӕгъгӕ. Уый бацӕттӕгонд ӕрцыд Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары хъӕппӕрисӕй. Равдыст уагъд цӕуы Советон Цӕдисы сабыр цӕрӕг адӕмы рухс ном арыны нысанӕн, кӕцытӕ дыккӕгӕм дунейон хӕсты рӕстӕджы систы нацистон оккупаци ӕмӕ терроры политикӕйы амӕттӕгтӕ. Равдысты равӕрдтой Уӕлахизы музейы фондӕй архивон ӕрмӕджытӕ, хӕстон уацхӕсджыты иснывтӕ, ӕцӕг документтӕ, агитацион плакаттӕ ӕмӕ сыфтӕ, афтӕ ма фронты иснывтӕ ӕмӕ фӕсхӕсты рӕстӕджы нывгӕнджыты куыстытӕ дӕр. Ӕрмӕджытӕ се ппӕт дӕр дзурӕг сты егъау трагедиимӕ нацистон фыдракӕндты фӕстиуджытыл, банысан кодта Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Буквально недавно в нашей истории появилась новая памятная дата. Указом президента Российской Федерации 19 апреля объявлено Днем памяти геноцида народов СССР, пострадавших от гитлеровской Германии, от тех действий, которые были на оккупированных территориях, от тех страданий, которые наши гражданские лица несли, будучи угнанные на работы в вермахт. Ацы равдыст ӕрмӕст ивгъуыды истори ӕрымысын нӕу, фӕлӕ ма у нырыккон дугимӕ ӕргом ныхас дӕр. Уый ӕрмӕст истори бахъахъхъӕнын нысан кӕны, фӕлӕ ма нын ноджыдӕр фадат дӕтты йӕ нысаниуӕгыл йын ахъуыды кӕнын, банысан кодта Комиссаров. Конечно же, большая трагедия, и мы должны помнить об этом и нести в мир для того, чтобы те, кто сейчас отрицает геноцид, отрицает те зверства, которые творились на нашей стороне, в конце концов меняли свою точку зрения, и если они ее будут менять, это будет, по нашему мнению, способствовать укреплению мира, недопущению впредь таких ситуаций во время боевых действий. Войн Равдыст бацӕттӕ кодтой Национ музейы. Уый байгом знон 16 апрелы ӕмӕ нырма кусдзӕн къуырийы дӕргъы. Алина Эльфимова, Куыдзейты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон».